Assalamu alaikum warahmatullah. Welcome to Rohingya Online Education. Aijja uggwá video loiyaré házir óiyi, ze video mazé niki daháiyum de Rohingya Kuran hoóde íbaré keéngorí download goríba, ar íbaré keéngorí estemal goríba. Toi alhamdulillah, añárar Daktor Kutub Cáh sáb, baade Muhammod Nur, zibá niki Arvisionor CEO asé, Arvisionor founder asé, hítara mehénnot goríyaré, Allaye de asé tararé Kuran Córif háf foijjonto translation complete gorá faiyé. Motolob, Suraye Nas dóra de asé, baade, sura yiántu cúruttu Suraye Fatiha dóra translate cúru goijjé. Tarfore uánttu Suraye Nas foijjonto cúru goijjé, motamuti ehón 15 siyara foijjonto complete óiye. Toi ar 15 siyara tará ódode mehénnotot asé complete goríbolla. Toi onoráttu zodi 15 siyara ín tuaito mone hoó goillé YouTube or mazé góli yar agottú añí video uggwá daháilam de, híndilla hétto dhílla goríyaré saá foré. Toi híyanor duara añárar bái Mistar Aktar Hussain zibá Malaysia asé, íbaye app uggwáre develop gorí diyé. Zeén niki tuáñra beggíne ek, yiánot de uáno no tuaiyaré ek zahattú keéngorí tuáñra ki gorí faribá? Kuran Córiforé cíki faribá, fúni faribá, aró bout kessú jiníc ókkol, feature ókkol add goijjé app íbar mazé. Toi jiníc ínoré añára saiyum, keéngorí añáráttu tua foribó de yián agottú onorá de asé YouTube channel ot góliba, YouTube ot góliba, YouTube ot góliba de search maribá, search maribá de añár channel or nam maribá. Rohingya Online Education maribá, Rohingya Online Education maille mottor. Baade channel or mazé engori góliba ya. Góli baade añár video asé de video mazé maribá. Video mari baade ziyán zibá ottú seven things that nullify fasting asé, e híyan mazé click goríba. Añí híbar description or mazé di di video íbar link. Toi video íbaré de asé, sailé yiántu description or mazé mari, marilé yián mazé soya. Assalamu alaikum warahmatullah. Eçé soya, "Click here to download the Rohingya Quran" buli ottú link ekkán dikkóniya. E link yián mazé click goillé direct hoçé ladaibó goi, Play Store or héçe ladaibó goi. De niki tuáñra download gorí faro. Oke, endilla aiccí ya. Toi endilla ailé mottor eçé install asé de, install mariyum. Otoba open in Play Store yián mariyum. Open in Play Store yián maille ya. Ekkuare Play Store ladaibó goi añáráre. Toi Play Store loi niya. Toi íba Play Store mazé zodi tuaito sóor héen goillé direct Rohingya Kuran héen goiyaré ehón no faibá, aijjó search or mazé no aiyé, hétolla link loiyaré download gorá foribó. Toi eçé soya bout zone bála bála app or babote tarif ókkol goijjé. Toi añára app íbaré hozone download goijjé saito mone hoilé sai fari, 70 ore maincé download goijjé. Toi añáttu de asé download goijjé asé, toi onora download goríba, open or mazé maijjé ya, ki ki keéngoríyaré solaiba de yián sai faribán. Toi eçé ki ki asé soya. Kuranor translation audio asé, video asé, baade bana Kuranor recitation audio asé, translation text aijjó available gorí no de, 99 Allar nam asé, só kolima zibá, só kalmas, só kalmas asé. Toi añára iín fúni saiya. Eçé soya. Sura Al Mujalida héddur foijjonto goijjé. Honnántu dóra? Suraye An-Nas dóra Suraye Al Mujalida foijjonto tará translation hótom goijjé. Toi añára eggúa fúni sai. Bicí mehénnot gorí goijjé de bái ainde. Toi fúni faron né só. Háram ói giyói hoi juab diyé. Ahér yó uggúaye Allar hañsé cekayot. Toi hondilla cúndor gorí yar de asé translation gorí diyé de word by word onora dekór. Toi zará niki Hanafi font zibá zano, Rohingya fanna buli zibá forór onora Hanafi font zibá asé, híba zane de ítara, hítara de asé hín foriyó faribá, wa híyano, híno lekí diyé, Suraye Al Mujalida buli óde lekí diyé. Toi yiánor mazé gólile Cék Abdur Rahman zibá asé, giyar Saudi Arabor íbar Kuran recitation di diyé yíanot. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Toi Kuran ó fúni faribá. Toi só kolma asé de, só kolma sai cúndor gorí di diyé. Yá la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, there is no God but Allah, Muhammad is the messenger of Allah. Second kalima, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Toi sixth kalima óilde, Allahumma inni a'udhu bika min an ashrika bika shay'an. Toi eçé cúndor gorí gorí aró lekí diyé, baade Allar 99 sefat asé de beggín di diyé. Toi onora zodi sóore óile app ibáre download goríyaré oinno maincóre yó download goríbolla, Kuran cíkibolla nizor bácar mazé video share gorí faribá. Hás gorí video oinno uwá share no goillé ibá share gorónan bicí important. Kiyólla important de hoilé, añára Ruáingar bútore yó app banai fare de, software banai fare de, application banai fare de, héndilla manúic uiththé de híyanor duara añárattú híinoré bicí support gorón sai, aró muúntu héndilla uçí fare fán bicí support gorón sai hás gorí. Alhamdulillah, boóut jiníc ókkol de asé, añár bái Mistor Aktar Husene appor maiddome loi ainné, app, application ókkol boóut banaiyé de asé, app onjotto íbaye. Toi híin sailé yó faribá íbar app ókkol. Ruáinga Hanafi font asé de íbar banaiyé, Ruáinga keyboard banaiyé, boóut dhílla banaiyé, toi Ruáinga dictionary banaiyé, baade boóut kisimor banaiyé, toi híndilla muúntu banai faribálla aró íbaré zodi tuáñra encourage goró, share gorí gorí aró bec maincé zodi software gua download goré hoilé kessú cíki yó farir, híbattú yó motivate óibo. Toi yíanolla hás gorí video share goríbolla onoráre request gorá zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.